kõik ministrikandidaadid on juba alates laupäevast teada . uuesti saab ministriks vähem kui aasta tagasi kohalt tagasi astunud toonane riigihalduse minister Jaak Aab . käisime tänasel sünnipäevalapsel ja tulevasel ministril külas , et uurida , kuidas ta teist ühtlasi uut võimalust vastu võtab . tuleb võtta kui uut väljakutset alati , ega olukorrad on muutunud ja , ja kindlasti ka see valdkond areneb ju kogu aeg , mis puudutab riigihalduse ministri vastutusala . Võib-olla jah , tavainimene , isegi ajakirjanik , ei saa aru , et see on päris suur portal , see on pool Rahandusministeeriumi , tavaliselt arvatakse , see on kohalikud omavalitsused ja regionaalpoliitika , aga selle ministri vastutusalas on ka riigi kinnisvara , avalik teenistus , avaliku teenistuse palgapoliitika , planeeringud , ja Riigi Tugiteenuste Keskus , kus on ju riigi kogu raamatupidamine koos . Jaak Aab on olnud sotsiaalminister Andrus Ansipi esimeses valitsuses ja riigihalduse minister Jüri Ratase valitsuses . uurisime , kumb valdkond talle südamelähedasem on . ma ei oska võrrelda , eks nad on mõlemad südamelähedased , sest kui oled korra selle valdkonna minister olnud , siis on tulnud ju ikkagi sisusse süveneda ja ja ikka muretsed kaasa , tunned kaasa , mõtled kaasa nende valdkondade arengule ja noh , tegelikult ütleme siis riigihalduse osa võib-olla on minu elukogemuse pealt küll lähedam , sest ma olen olnud väga palju omavalitsustes , omavalitsusliidus . Jaak Aab mainis , et Eesti üks suuremaid probleeme , ääremaastumine , oli jutuks ka koalitsioonikõnelustel . seega ka küsisin , kas Keskerakond tegi ikka õigesti moodustades liidu vastu inimeste tahet , kui oleks võinud hoopis koos Reformierakonnaga võimuliidu luua kui öelda nüüd Keskerakonna vaatekohast , siis või ma arvan , et ükskõik millise partei vaatekohast , ega siis ideaalseid kuidas siis olukordi elus tuleb väga harva ette ja tuleb teha valikuid . ja kuna Keskerakond soovis ka seda , ütleme , neid algatusi , mis me tegime juba praeguses valitsuskoalitsioonis , kindlasti edasi viia , siis me väga põhjalikult kaalusime ja me tegelikult otsustasime , et neid on parem ellu viia , koos Isamaa ja EKRE-ga . kas inimesed peaksid EKRE-t kartma , et saate öelda midagigi rahustuseks ? ma ei oska öelda , muidugi ma olen ka kõigile öelnud , et mulle ei meeldi selline , kuidas siis , vastanduv retoorika , mida EKRE on ka harrastanud , midagi siin ei ole varjata . ma väga loodan , et valitsuse vastutus paneb neile ka vastutuse selle üle , mida nad räägivad et see on natuke teistsugune , kui olla opositsioonis ja , ja rääkida seda , mis parasjagu tahad . ootame ära viieteistkümnenda aprilli , kui Kaja Kallas enda erakonna ja sotsiaaldemokraatide valitsuse moodustamise mõtteid tutvustab . ja siis võiks tõesti lõpuks saabuda ühiskonda taas tasakaal ja rahu , sest hüsteeriat on olnud enneolematult palju .